check, hey, check. Oo. Ay, naka-live na yan, ah. Hey, check. Oh, ano? Oh, ang hirap na ko lang mo ulit. Teka, pulbos muna ako. Nagkapsot. Hey, check. Hey, check, check. Check, check. Yes, good morning mga ka-Oramis Music Live. It's Thursday. Ay, malapit na ang sahod. Ang tanong, kung may sasahurin ba? Hinaan mo naman, Marvin. Parang nagpapasikat. Lakas-lakas na. Parang ang galing-galing mo. Kayong dalawa ni Ishi, namumuro na kayo sa akin. Puro kayo pasaway dito, ha? Yung isa, ang ganda-ganda ng cellphone, 3G yung signal. Di man lang maka-hotspot. Maganda ng sapatos. Naman may pasok na. Aray ko. Alam, may monitor. Mamaya. Pag nanonood na. Paps, monitor, oh. Bati-bati tayo. Naka-Bluetooth ka. Ikaw. Diyan, oo. Langya ka. Makakita yung skandal mo dyan. Oo. Oh, YouTube ka na dyan. Direkta na. Hindi ka na mag-ano. Oo. Ayos. Sino andyan? Hi, good morning, Mama Maggie Griffin. And also to Sir Ron Hampas. Welcome back to Aura mismo. Pinapakamusta ka niyan, Mama, Sir Ron Hampas. May sinesenyas, eh. Kumusta niyo, Rita? Ay, Cousin Cherry, the unblocked girl. Hoy! Andiyan ba si Cherry? Diyan. Si Cherry mahilig magpa-in love. Cherry, lapit na ako ma-in love dito. Pasa ng mga picture na magaganda. Meron siyang ano. Ma'am Ami Cadelina, good morning, good morning. Ay, good morning, Ma'am Ami, Axel Salvador, good morning. Oy, Axel, see you tomorrow, Axel. Wala, di ako pupunta bukas. Dito ka sa group 2, Axel, Para masaya. BFF Juliet Mateo, good morning, good morning. Renato Nancy Gomez. Iyan, Kahapon, pandesal. Magkano yung pandesal, Mau? Mau. Magkano Ay, si ba- Mau ba nag-abono, no? Magkano? Pandesal? Pops, yung putong binili ko, 350, Alam mo ba kung saan ko binili yan? Sa Saan? LTO. LTO? Oh, may ticket. Sa Bishop's Residence yan. Pigsat to, do kakapsat. Balatong ko mo. Oy, BFF, Juliet Mateo. Kaninong mic to?
Hey, tas. Parang galing sa ano ah. Hey! Oh, sige, tira tayo. Ayan eh. Para matapos tayo, nantay tayo ni Uncle George. Oy, pa-thank you nga pala. Andiyan na si Mama Susan. Thank you nga pala. Ang dami na iuwi ni Yuri sa ni Maui. Good morning, Sir Rene Balbas Nieveras. Ay, Antoy Karan mo. Eto talaga mga Aura girls. Hindi papayag pag walang take out. Hello, good morning ka Aura coming from Charisma de la Cruz. Ishi, anak ko, kuhanin mo yung mic para masanay kang bumati-bati. Yan, bati-bati. Batiin mo yung lola mo sa kayong mami mong... Sabi ni Ma'am Mirna, May sinasabi po si Mayor. Sige, sabi niya, batiin mo. pinakamababang sponsor daw ni Ma'am Mirna, 10,000. Ay, si Ma'am Mirna? Oh, May asawa pa ba si Ma'am Mirna? Meron. Wala. Ah, wala na. Dalaga. Dalaga na. Balo? Balo o... Dalaga. Talagang... Dalaga lang. Ilan taon Dalaga, na? paano na anak yung nan? Si Mami. 40 plus? 60? Pwede kay Marvin yan. Hoy. Di pwede. Ay, hindi pwede. Gusto niyo masundalo? Yung mami mo, yung Mirna. Apo. Mami niya, Ana, kawan. Ang nanay Grandmother niya. ko. Grandmother ko po. Grandmother Mirna. Yes. Tapos yung Mayet. Mama Nanay. ko. Okay. Mami niya. Puro mga kori... Ay. Kori... Nakamike pala ako. Muntik ko na nasabing kuripot. Huwag na kayong magtaka kung hindi ako makakapunta bukas. Good morning, Kaora. Oy, Ina Paraon. Good morning, good morning. Ana Marie Agustin Bernardo. Oo. Waterboy. Talaga nga naman. Ay, madi makataros ti panggalatok ni Kuan. Iyan na lang ang trabaho mo, kinakalimutan mo. Si Marvin talaga. Malapit nang maging bading si Marvin. Pink photo. Sir William Cabie ang ating bagong sponsor. Yan! Yan! Si Sir William. Maraming salamat, Sir William Cabie, for supporting Aura Mismo Music Live. Yes, taga Penele yan. Yes. Penele. We accept anything in kind, in dollars, in anything, as long as it comes from your heart. Yeah. Ang aga nyo mambuli. Good morning mga ka-Aura from Hi. Cherry. Hi, Mami Ami Cadelina. I love you. Oy, Mami Catalina. Oh. Talagang may I love you. Tita Juliet. I love you. Oy, si Mama Ami Catalina, busy. Ishi, anak ko, paabot mo yung anak ko, anak. Yung alcohol. Tita anak. Nancy Gonzalez, I love you. Tita Monalyn Gonzalez, I love you. Grabe. Happy birthday, Sharia Nicole Paraon. And ayan, hello to Mama Marites Ganyo Arias and Mama Luzana Barrientos. Happy watching po. Ma'am Mirna Mariano, I love you. Kala nyo kayo lang? Sponsor ko rin yun. Yun ang tanong kung kailan. Malapit na. At syempre, ang totoong sponsor ko, Sherilyn De La Cruz. Skuni, I love you. At sa kayong kaisa-isang supporter ko na si Mosukhi, I love you. Ay! Good morning, Sir Willie Hosto. Ay, Sir Willie, thank you Ay, I love you, Sir Willie Sir, natanggap na namin yung ano mo, Boss Willie. Yung mga
Pinaghati-hatian namin, nag-away-away pa sila. Hello to Sharia Nicole Reynorn. Happy birthday. Kuya Gemard Baradillo and Sir Fredo Acosta. Yes. Boss Willie Husto, hello. And Kuya Rene Balbas Niveras. Ate Cherry. Oy, kailan ba tayo papasyal ng M&M? Bukas. Namimiss ko ng M&M eh. Bukas punta tayo, pasyal May tayo. tugtog tayo. May outside gig tayo. Sa Hapon ano yun. kaya? Hapon yun. Hapon yung tugtog natin. Half Hapon. 4. Oh. Bakit? Ilang oras ba tayo sa Music and May? Sa ano? Monday, para makapaganda sila merienda. Ay, shout out to Manoy, the best bass guitarist in Pasukin. From Gemard Baradillo. Good morning, good morning. Boss Willie, sa ano daw Monday? Punta kami, boss. Huwag ka na magpa-catering. Oh, wag ka masyadong madanagan, boss. Okay. Tama na yung pancham saka Skyflex. Mao Enishi, good morning. Coming from Sir Rene Balbas Niveras and of course, sa Pangit Tiger. Good morning, Monalyn Gonzalez. Happy watching, Kuya Willie Kasin. Yeah. Sharia Nicole Reynon. Good morning. Birthday niyan ngayon. Oh, happy birthday. Hello, ading ganda Monalyn Gonzalez. Good afternoon. Coming from Ami Cadelina. Hello, Tita Nancy Gonzalez. Happy watching po. And Boss Joel Dante Salvacion. Ay, Pangit Tiger. Ano, magaling ka na, Pangit Tiger? May sakit ba? Oo. Nasobrahan sa selfie. Puro selfie. Nagkulang. Oh. Oh, may text si, may comment si Sir Willie, oh. Si Boss Willie. God bless ka, Ora. Welcome na welcome kayo. Ijay okay na milk titis latan nukwan. Ay, Ha. paborito ni Maureen yan. Naku, magustok deta, boss. Milk titi. Ano ba yan? Mama Rebecca Nagiwas di Biernes. milk tea. Wala na naman. Boss, may bago kaming singer. Batang-bata, boss. Batang-bata, pero... Ano to? May tulo na. Ma'am Remy Dancel, hello. May tuloy yung sipon. May sipon. May sipon. Ano naman? Ano yung mga sinasabi mo? Bastos. Ma'am Lubilin Acarda Cabiay, good morning, good morning. Yung bagong singer namin, boss, napakabait ng magulang at Oo lola. naman. Parang si ano? Parang si... Nanonood na ba si Hindi lola pa. mo? Yata, makatulog na. Ano kasi sinasabi mo? Si Hawaii ba sila? Hawaii? Ana Lulu. Ah. Ay. Maureen Palafox. Ay, hindi. BFF ko yan eh. Love na love ko yan. Monaling. First love ko sa Aura mismo yan. Hi, happy viewing to all watching from Honolulu, Hawaii. Again, ingats from Mirna Mariano. Yan! Ayan na. Ma'am Mirna, I love you. Oh, may sponsor na ako ah. Ma'am Mirna, alam mo, Thank you. pera-pera lang ito pero yung pera madaling kitain pero yung kahihiyan mahirap. Oo, mahirap. Ma'am Mirna, my new sponsors. Michelle nga. Happy watching from Halika, California, USA. Good umawa morning, ka ng everyone. mic. Ano yun, Mayor? Ito po nga po nyo, alagang-alaga ko po. Hindi po namin ginugutom. Alika! Hindi po namin ginugutom. Hindi namin pinapaulanan. Joy, bigay mo yung puto. Bigay mo yung puto. Ma'am Mirna. Buisit ka, Mayor. Kanina, binubuli mo. Tapos ayun ang lambing-lambing mo. Love na love ko si Ishi. Simula nang dumating sa Aura mismo, Sumagot, oh. araw-araw na ako na-stress. Sumagot, Sige, Paps. Mayor. Ikaw Sumagot mo si pa. Mama. Si Raulo, sabi niya.
Si Raulo. Ay, naka. Ano ba? Representing Honolulu, Hawaii, Ma'am Juliet Mateo. And of course, taga Honolulu din yan, si Ma'am Mirna Mariano. Yan. Ma'am Juliet Mateo, Hoy! I would like you to meet Ma'am Mirna May Mariano. bago din tayo. Ano yan? Si Ma'am Tessie The Point! Oy! Yes! Si Ma'am Tessie, I love you! From California, USA. Hi, Ma'am Tessie The Point. Enjoy watching po. Yes. What? Sigurado magbibigay din yan ng sponsor. Di ba? Basta si Mang Mirna ako dyan. Ma'am Mirna Mariano from Honolulu. Honolulu. Dito Hawaii. sa atin, tagasan si... Ay, Solsona? Oh, kababayan Mga ko. galante, mga taga Oh, Solsona. alam mo, kababayan ko pala yan. Saan ka? Tagabagbag! Kapurik! Ay, suki kami dyan. Kapuritan. Sino yung... Oy, si Kapitan. Kapitan natin ah. dyan? Si... Ano pangalan ka? Iba na ang kapitan doon. Oh, ngayon. si Mr. Ibana. Oo. Oh. Mama Edita Pasyon, happy watching. I love you po. Yes, Mami Edita Pasyon, thank you very much. Ma'am Elena Domingo, of course. Neko na ni Tita Monay. Nako, ag-hold up kayo manin, BFF. Ay, Diyos ko, Lord. Kapuritan. Hindi, paborito nila ora mismo doon sa... Yung... mga Mariano, no? Oo, tama. Tama, oh. Last na nagpa-birthday kami tumugtog. Mga Mariano. Pasing Mariano. Good morning, Kabagis. Lorraine Lakap, he gives power to the weak and strength to the powerless. Yeah. Yes. Hello, ate. Lorraine, pakitagalog mo ha. Nahirapan ako ha. Oh, ito Nano-nosebleed si Mayor. Lorraine, pakitagalog mo. O, sige. Okay, ayan. BFF mo na rin, no? Ito masyadong selosa to. Nakatago pa sa akin ng ano ka mo. Hindi lang nababate. Araw-araw na nga kitang kinikis mo na rin. Alam mo, Monalyn, pag nalulungkot ako, naaalala kita, tinitignan ko lang yung mga screenshot ko dito. Yun. Lalo na nung despedida mo, nung nakisiar ako. Nako. Yan lang, tinitignan ko lang. Busdags. May na-picture ka na naman. Kantayan man taikon Konami ken Carson Jesse Bossing. Thanks in advance. Boss, tumbigat, ikabaysak. Ano yun? Yung request nila, meron? Boss Willie? Oo. Kantayin mo na wala tayong milk tea. Naku, hindi ko pa kabisado. Joe Robert Arirao, watching from Calayan Island. Wow, layo. Ma'am Mercy Tomas, good morning, good morning. Wala pa si Daisy 9, ah. Wala akong ma-I love you, ah. Busy. Henry Palacio, I love you. Sige, tira. Hoy, ang tatake ka nun eh. 45 eh. Ah. Good morning, kumpadre. Dete kumpadre nga hanga playboy, nga nakasingsing pet, nga napay pulos na padasa na puti nagbabae ni kumpadre Jonard Gregorio. Happy watching. Lason mong halik. Good morning. Papagpalang umaga. Ma'am, stay safe and blessed. Hugs and kisses kami niya. Oy, sabi ni Ma'am Mirna, kung love mo ko, can you sing, Words. sing the song Words? Yes, Ma'am! Smile, never lasting smile. Dedicated heart to me. Sound check eh. Mamaya, Ma'am, titirahin natin yan. Next step yan. Once again, good morning, everyone! Yeah. This is more than a typical kind of thing. Feel the Jones in my bones when you were touching me. Did you wanna take it slow? Annabelle Agustin, hello. In the days while we craze, I can barely think. Worry playing in my brain, fighting hard to sleep. Waiting for my phone to bell. Lonely as
sticky situation, got in trouble, yeah, put on face in 5 minutes, 10 minutes, now it's been an hour. Don't wanna take too hot, but I'm sour. I can't see to let it go. See, I've been waiting all day for you to call me baby. So let's get up, let's get on it. Don't you leave me broken-headed tonight. Come on, let's try it. Honest, baby, I do anything you want to, so we can finish what we started. Don't you leave me broken-headed tonight. Come on, let's try it, what's the time? Such a crime that a single world sipping on the Patron just to calm my nerves. Popping that is about a fun. Oh yeah. Hit me up, put me down, turn me inside out. Touching up, put me on, baby, I'm down. Now don't even think it, no. See, I've been waiting all day for you to call me baby. So let's get up, let's get on it. Don't you leave me broken-headed tonight. Come on, let's try it. Honest, baby, I'll do anything you want to, so we can finish what we started. Don't you leave me broken-headed tonight. Come on, to try, yeah. Anything you wanna do, I'll be on too. Everything is like it's going with a view. This is on the point, party is the back. Maybe I was wrong, was it? I'll be right. Just gonna tell you, doesn't happen usually. I'm on the opposite side of truthfully. I know you wanted to come and get to you. See, I've been waiting all day for you to call me baby. So let's get up, let's get on it. Don't you leave me broken-headed tonight. Honest, baby, I'll do anything you want to, so we can finish what we started. Don't you leave me broken-headed tonight. Come on, to try, yeah. When you gotta call, don't leave me broken-hearted. I've been waiting up, let's finish what we started. I can't seem to let it go. Come on, to try, yeah. Just you for the stars, it feels right to you from my heart. It feels like it take me away and make it okay. I swear I'll behave. What a control, so we waited to put on a show. Now I'm making you say I'm my kid. My ego is big, I don't give a shit. It goes like this. Take me by the tongue, I know you. Hesitate, drunk, I show. You got 'em booze the jugger, I got 'em booze the jug. I got 'em moves like Jagger. I don't even try to control you. Hesitate, my eyes down. You got 'em booze the jugger, I got 'em booze the jug. I got 'em moves. Maybe it's hard when you feel like you broke it. It's hard, not it feels right, but when it will be, I'll make you believe that I got a key. Oh, so get into car, we can ride it whenever you want. Get excited that you wanna say that I should take this, I'll take it from here. It goes like this. Take me by the tongue, I know you. Hesitate, drink, I'll show you. Got 'em booze the drug, I got 'em booze the drug. I got 'em move like Jagger.
I gotta move. I wanna know how to make you smile. Take control of me just for tonight. If I share my secret, you gotta have to keep it. Nobody else can see it. So what you learn, I won't show you ties. Head to toe, oh baby, on me right. If I share my secret, you gotta have to keep it. Nobody else can see it. Yeah, yeah, yeah. It goes like this. Take it by the tongue, I know you. Listen to your drunk, I show you. Gotta lose the drug, I gotta lose the drug, I gotta lose. Who's like Jagger? I don't even try to control you. Listen to my eyes, I own you. Gotta lose the drug, I gotta lose the drug, I gotta lose like Jagger. Yes, happy watching. Happy Fiesta! Umuwi ko indenga naitalas nagasilaw mo Ninukad ipaida O naranian habulan Sagit ko Indengan. Salawan, Ma'am Susan. tuwing nasinit alubong ko ikakasilawan tapno siyak bayawawan no ikalipate daring kaniyak na digasing Sam-samitek di patay Uulat kerakuhin Nang lelayan niyaya Hingkakadi padas bagay Ununoy ko'y darasin Ngaik hindi Tira! JC Nueve Sagitarius. I love you. Mamirna Mariano, I love you. Ma'am Bonnie Bernardo, good morning. Oh, naranya gabulan Ang Josie Pagirigan, hello. Unoy ko indenga Naitanas lagasilaw mo Di mo pari paida O naraniya gabulan Sasangit kong indengan Tuwing nasipit alubong ko Ikakasilawan
sadyang mayawan. Nung ikaw nalipatin, karing-kaniyak na di kasing. Sama-sami kagipatay, ubulan kita tumbing. Nang laylayan niyaya, ikakadi palas bangin. Nunoy ko darasin, naikending. Tuing ka ng lipatin, Karing-kaniyak na di gusing. Sam-samitik ni patay, ubulan kitang tuloy. Nalalayan niyayak, kakadi palas bangin. Nunoy ko darasin, naikending. Okay, sana tayo kanayong kagapsat. Tuy karayo nga ingkalaygi, kadagiti un-unoy ko adi kaaklune. Kaipagaro mun sa abareng-bareng, mulbudalina parang ilulumit. Tuy karayo nga inkalaygi, kadagiti un-unoy ko adi kaaklune. Kaipagaro mun sa abareng-bareng, mulbudalina parang ilulumit. Nairut nga kariken sa patakawan patsyen, nayeste ka ng pananununoy ko, di ka pa'y denggen. Amin na panagutikot ko, di ka pa'y lalaisip. Ang panangidadanas, panangirurumit. Ano ka nas mo, Libas? Anyat guswe madenggen, apakabukayan na itakaasi. Ay palawagin, Nunayat kong pasudye, katapiaga kasi tatalingenge. Nairut nga kariken sa patakawan patsyen, layas me ka ng panagununoy ko, di ka pa'y denggen. Amin na panagugikot ko, ikaw pa'y lalaisen. Ang panangidadanas, panangidurumit. Sa buken ayat ay pa'y tigasan, bunga dailiw dato o kenriga. awan laeng mauray ko nga, Kaasin kaniya, mudilaeng talang ang mamabuybuyan. Malipot pa sikat ay pimanaw. Binibila ko ti petsa ti inaldaw. energy. Sa nga pulo ketalo iti, mabilang iti mayo. Si mapet kabyat ko na siyang nilipat mo. Hala, bigyan manusyak met na daili. Dahil di Sa sarang sirot sa lamagi. Ang sangsangit na ti pusok no, malaglagit ko dagidi. May di ayan na yan na ikapinerdi. Ara, di Balsem. Mamami Cadelina, hello. One more time.
Ishi. Good morning, good afternoon, and good evening. And syempre sa mga nanonood, welcome to Ora Mismo Music Live! And syempre sa mga bagong viewers po natin, hello po sa inyong lahat at magpapakilala muna po kami. Ako po si Yuri, ang inyong pabasang Koreano Tilapia! At ako naman po si Maui. At ako naman po sa Cyber tapos Charot. Ishi po ang bagong new. May charot-charot ka na nalalaman. And syempre, Yes, good morning kadakayami kagayam ken kapsat nga nayatan na po nakasubaybay agbuybuyag share aglalike apo kaniting programa iti Ora Mismo Music Live. I'm Rod Francis de la Cruz Binluan, ang inyong padakilang taga-Binlip. And of course, together with us is our keyboardist, Mr. Marvin Jaramillo, the great Volta. Ni Marie, nagminatay. Nagminatay ti kukuna. ikas tatay ko kuna dira, di kalman. Ni Marie, di kalman. Ay, guri ka. Si Mayor pala. Di, wag na. Ako na ako daw. Wala namang kwenta. Kalimutan nyo na ako. And syempre, Jamala Drums, Mr. Arvin Esmiria! Ayos ah. Oh, di ba? Ang energy nun, Mayor. Kala mo. Shout out po sila Arnil Llaneras at sa Jessica JC Llaneras na nanonood ngayon. Salamat, maraming salamat from Jessica JC Llaneras. Llarenas pala. Okay. Oh, ito. Frank Maharlika Horton, agan anus ka ading ko, adanto ti surprise ko ken ka nga $500. Kanyayo ko na na. Sino may sabi? Si Ma'am Susan. Surprise ko kanyayo ko na na. Oh. Ay, Pasalamat nagtampo tayo daw. pala, Joy. Pasalamat tayo kahapon sa Yes. OSJ family natin. Oo, thank you po. Ayan Headed to. by Ma'am Susan R. Yeah. Aleo. Ma'am Susan, ayos na ayos. Ang dami naming nauwi. Nila Oh. pala. Ay, grabe siya. Ikaw nga yung madaming plastic kagabi. Laglagan pa tayo, Mayor. Hindi siya ay plastic. Kay may video ako, Mayor. Jairos yun. Kadigiti po, senior citizens, ti San Nicolas. Good morning. Happy watching po sa inyong lahat. Yes. And of course, sakbay tayo managpatpatuloy gagayam kan kamsat alayman dito yung gundaway. Tapno kablawan, digiti na ayat apo mga supporters. Kaya mga ayat apo ti Ora Mismo Music Live. Yes, especially to our Gonzalez family. Mama Rebecca Viernes, Boss Jesse Gonzalez, Tita Nancy Gonzalez, Tita Monaling Gonzalez, Tita Ede Gonzalez, Sir Renato Nancy Gomez, and... Nasaan na yun? Nawala na yun. Ronnie Gonzalez, Tita Juliet Mateo, Mama Ami Cadalina, Tita Luvilina Corda Cabi, Ate Cherry de la Cruz, Mama Sana de la Cruz, Tita Nida Magana, Mama Edita Passion, Mama Elena Domingo, Ate ko Jesse Nueve Sagittarius, Ate Nevalista, Ma'am Cyrlene Tuna Calzada, Ate Marian Kalma, Ate Pangi Tiger, Ma'am Mercy, Mama Clay, ang aking best friend, ayan, Sir Erwin Padres and my manong Erasmo Olivas. And syempre, our Kuya Boss, Pogi Willie Hustay. Yes, of course, ma'am. Oh. Ma'am Marilyn Pascua, Myla Bagawisan, Tropang B. Joel Tanda Salvacion, Kahit kasi ng kahit. Lynn Peralta, Mary Ann, and Louis Fiesta Bonilla, to Ossie, Ma'am Susan Aralejo, Senya Mata Dumlao, Remy Dancel, Gemma Passion, Catherine Castulo, Rone Habok, and A&F Barbershop, Gerald Castulo, Gloria and Benny Castulo, F&J Computer Shop and Talipapa, Ilocos Rice by Virgilio and Mary Fame Passion, Chef Emil Villanueva, and of course to Lorraine of the Garayos Kitchen, Reggie Apari of Avalanche Sounds and Lights. Ah, Tita Siyempre, Boda. Paps, batiin ko lang ang streetwear production. Oy, T-shirt ano ko. natin yan, oh. Sa Meron na sponsor tayong namin, sponsor ng soon, t-shirt. soon. And Uncle Rosario de los Santos, Sayong Butito from Mayor's Bandelo. Tumama family, Bernardo family. Hindi ko pa nasabi yung Ayaw nga na. ni Boss Jesus na sa located ng Lawag harap ng K Cervico. Yes, hello po. Ayan, thank you so much. And to Mamang family, Bernardo family, De La Cruz family, Ate Josie Pagirigan, Mama Elvira Duwando, Tito Rolly and Tita Judith Madambayan, Ma'am Liza Maneren, syempre Rene Balbas. Ayan, hello po. Yes, And kaligit syempre, binabati ko din si Ma'am Darlina Martin Baroga, June Antonio, Jorilyn Robles. Ayan, hello po sa inyo, Ma'am Arcely Kibuyan Magbaleta. Sir Rodel Magbanwa Carriedo. Yan, Yes. happy watching. Hi, Ma'am
Jessie Dapoin, happy watching. And of course, binabati natin si Ma'am Mirna Mariano. Yan, of course, to Monalyn Gonzalez and to Yes. Edna Gonzalez. Thank you very much. Nagsakit da, Parang namang supot di kalman. Yan. Nag-Sharon Cuneta na naman kami kahapon, Tita Monay. Yan o, para mag-ama lang o. Yun, no? Ano guys? Ayan, once again, sa mga nanonood na po at hindi pa po nag-share ng aming live, ayan, please po, pakishare na po. Maraming salamat mga ka-Aura. Yes, and sa mga bago nating viewers, once again, welcome po sa inyo dito sa Aura mismo Music Live. Yes, Sir Erwin Padres, good morning, good morning. To Sir William Cabie, happy Yes. watching. Hello to Mama Grace Tumamaw, happy watching po. Grace Tumamaw, hello. Kadigitay Apo, taga Barangay 14, Kent Barangay San Pablo. And of course, Kadigitay Apo, adito Barit, Ilocos Norte. Oy, may Yes. positive tayo dito sa Barit, pero dyan sa kabilang banger. Stay safe po tayo, ah. Ano siya? Positive, tawag doon? Under the influence of liquor. Ayan, once again, share lang po tayong lahat. And si May Manong Erasmo may sinasabi, hello everyone, ka-Aura, happy latamanin, apo, mamiss ko dagita arag, ragsak, ayan. Ma'am Ramon, Sir Ramon, Biito, sa nga pulo ken tatloy timabilang itimayo, si Mang Pet Kabyag ko. Dakkel tabuksit mo. At tapay birit na. Tapay iwan na. Ay, Ma'am Remy Dancel, happy watching. Once again, maraming salamat po sa mga nag-share ng ating live. Standby ka Thank rin you, request thank you. yung Apo. Standby ka rin request. May isang kotak mambay Apo ti may isang Alam niya? G lang yun. G lang. Okay. Isa pa. Jessica Larenas, happy watching from La Union. Smile, an everlasting smile. A smile can break your head. So me. Ayusin nyo. Ayusin mo pa. Ay, bakit? Ikaw pala yan, no? Oo. Doon muna ako sa ano. Ha! To love somebody. Parang na-COVID To love somebody. The way I love you. Ladies and gentlemen. Take your heart away. When It's only one words what's got all I have hurt to take. away. Feels I'm going back to Massachusetts. Something's telling me I must go home. And the lights all went out in Massachusetts. And Massachusetts is one place I can sing. Try to hitch a ride in San Francisco. Gotta do the things I want to do. And the lights all went out in Massachusetts. In Massachusetts is one place I have seen. Hey, Ang panty mo dahil panty mo tayo pink. sa the whole world laughing. That I didn't see. That I joke
was on me. Oh no. And I started to cry, which started the whole world laughing. But I didn't see. Oh no! The joke was on me. And I look at the stars running my hands over my eyes. And I fell out of bed, hers in my eyes from the things that I said. Till I finally died, which started the whole world living, that I didn't see. Oh no! But the joke was on me. Okay, that was our requested song. Okay, may isa ko akong mayabon sa balibay nga request. Yan tara po, one, Malaglagip Kalae. G-Man? Okay. Malaglagip kalaeng, di ka pulos malipatan, tasika kapapatkan. Agaming tuy puso, denggem alabyaku, asik sikatin patekku, ditipuso kenrik na, di kanto isukan, amwem ngaru pamaten mo, di kanto isukan, tatunggal malagip ka, maasud kalman, kalman anak labas, nagpuligan ta. Sapsapulit, day ditong mo, anak ka irwaman, agraman, arakop mo, sudi dita karayum, isudat mangipalagip kanyak nasudi nga ayan, kalma na naglabas, nagpuligatap, kalma na naglabas,
nagpuligan ta. Shout out to the Alconcels family in Stockton, California and Honolulu, Hawaii. Yes, good morning. Oras nan siyap tayo madayo, Kikliklikan yata bulod ko, Rebeng na laeng nga inak piruken, Kay mabukudak kaniyak na ikiteng, Nupay na sa ngimday tuy tirumbeng, Amo kadakes intar aramden, Diyak may tured pay nga inak kuyaen, Panakluan na gapukan iyak laen. Diyak may tur na sa dila kamit tu, Gapulak kinayat abinulot ko, Aklunek nagbalinak anarukom, Nagpaadipen kisan ko abukbuko. Kalubusan kan kay sutay subyana, Busukin riknam isu adan karbengan, Awan titengel ko amang ikot keng ka, No dila to'y ayat may nakin pariknan. Diyak may tur no sa dila kamit to, Gapulak kinayat abinulot ko, Aklunek nagbalinak anarukom, Nagpaadipen kisan ko abukbuko. Lupay na sa ngimday tuy tirumbeng, Amo kadakes intar aramiden, Diyak may turet pay nga inak kuyaen, Panakluan na gapukan iyak laen. Diyak may tur no sa dila kamit to, Gapulak kinayat abinulot ko, Aklunek nagbalinak anarukom, Nagpaadipen kisan ko abukbuko. Diyak may tur no sa dila kamit to, Gapulak kinayat abinulot ko, Aklunek nagbalinak
can tell by that I can tell by your eyes that you've probably been crying forever. Ayusin mo, nanonood mami mo. And the stars in the sky don't mean nothing to you. They're a mirror. I don't wanna talk about it, how you broke my heart. If I stay here just a little bit longer, if I stay here, won't you listen to my heart? Oh, my heart. If I stand all alone, will the shadow hide the colors of my heart? Blue for the tears, black for the night. Feeling stars in the sky don't mean nothing to you. They're a mirror. I don't wanna talk about it, how you broke my heart. If I stay just a little bit longer, if I stay, won't you listen to my heart? Oh, my heart. I don't wanna talk about it, how you broke my heart. If I stay here just a little bit longer, if I stay, won't you listen to my heart? Oh, my heart. Ooh, my heart. Oh, my heart. I found a love for me. Darling, just dive right in and follow my lead. I found a boy, beautiful and sweet, and I never knew you were that someone waiting for me. 'Cause we were just kids and we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just hold me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the
with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in the dress, looking so beautiful, I don't deserve this. Darling, you look perfect tonight. Stronger than anyone I know. He shares my dreams. I hope that someday I'll share his home. I found the love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. So we used to kiss, but we're so in love. Darling, you look perfect tonight. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms. Listening to our favorite song, I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person, and he looks perfect. Don't deserve this, darling. You look perfect tonight. Lying out with me, baby. No, so nothing this whole wild world don't mean a thing if I ain't got you with me, baby. Mr. Playboy, may bigote, nakakakilig din. Mr. Playboy, Mr. Playboy, ow! Kapit kayat nga ata, hingkakalkal bitin, aglalong balasang, hingkasikil-sikilin. Hanakan sa alya, pinagpagilin, ang kita-kita'y matang makal-arem kan sa manin. Taong taag din na magkaman ijay lugar yun. Tapat ikarubam, di mo ba yan linuksan, hinta kasing sinarak sa balialugan. Ikan sa kaya din, Mr. Playboy, amin na cheese, patalyaw emida. Payan kapsaku, hingga payan diskarcha. Pati nakabalo, kung rumesen to pailan.
nakakakilig na Mr. Playboy, Mr. Playboy. Ow! Ang pili-pili ka, siya kwen mo isuda, garaw mo asa bali, isip mangipakita. Agkari ka kuma, nga agbalbali ka, ikatem bigotem, akang kamatinda. Ikan sakit kaya din, Mr. Playboy. Amin na cheese, patalyawe mida, pati payag kang sago, yung kapayin diskasya, pati nakabalo, puro mesem tupalan. Ikan sakit kaya din, Mr. Playboy. Amin na cheese, patalyawe mida, pati payag kang sago, yung kapayin diskasya, pati nakabalo, puro mesem tupalan. Pati nakabalo, puro mesem tupalan. Mr. Playboy, may bigote, nakakakilig na Mr. Playboy, Mr. Playboy. Ow! Ha-ha! Ha-ha! Amoyo gagayem ko, problema ipatong ko. Nagadala na kabut-budo, kaslarabong at imbubo. Amoyo gagayem ko, problema piselang ko. Nagadala na kabut-budo, kaslarabong at imbubo. Hirsangad na palalo, nukoy kudim ket lumalalo, nudilawem nagbudo-budo, hagpapansin aming akalmo. Budo-budo-budo-budo, pato bukit na budo, igiras-giras con seweto, at hindi akas na pato. Budo-budo-budo-budo, kaotek sa kulit talo, ipapapay panggato, arse budo-budo. Favorite step! Huha! Huha! Aha! Amoyo gagayem ko, problema pikimot ko. Nagadala na kabut-budo, kaslarabong at imbobo. Hirsangad na palalo, nukod ko din ket lumalalo, nudilawem nagbudo-budo, hagpapansin aming aloko. Budo-budo-budo-budo, may patong pukit na budo, ikiras-kiras ko at simento, at hindi akas na pato. Budo-budo-budo-budo, kaotek sa kuitalo, ibababay panggato, arsi budo-budo. Budo-budo-budo-budo, ipatong dakit na budo, ikiras-kiras kot sebento, akini-kini akas na pato. Budo-budo-budo-budo, kaotek sa kuitalo, ipababay panggato, arsi budo-budo. Kaotek sa kuitalo, arsi budo-budo, ibababay panggato,
Harus dibunuh Hey! Jeremy Javier Adolf, hello. Para Ate kayo Marcia na Bakay. siksiputan na kagayan ka kasan. Apay nga ta, tilalaki nukas asawa na. Apay. Nakasamsam itay panagayat ken pamatek na. Kanayon nga nagragsakrik na ken rupa na. Di napay kayat mayadayo ken bakit na. No naglabas mo nga tawin di pa nagdenada. Nilalaki kasla isuntay mauma. Aglalo lumaalok di barkada na. At sa puntod sa bali, babae apagragsakan na. Ang sipot-sipot ka, Jessie nurumwar ka. Di bakit mo, palpaliiwen na ka. Ang sipot-sipot ka, Jessie nurumwar ka. Ay, Ate Jonah de la Pastor. Di bakit mo, kakasurutin na ka. Amang ano dito, amot pagtartaray ang numasok ko na kanarigaten manong. Baka di taku kakit puten na. Hoy! Ma'am Jonah na pastor. Never lista. No titawen nan nalablabesen ngem 40. Itirik na ag sublit kaban panwagan na. Ag sapulin babae nga kalaslas bangan na. Sa baling nga putahin itikun kunana. No nagsasarat dan iti barkada na. At talatatay babae itongtongan da. Kansyawan da tay kadwada ngawan arabin na. Kaboy kanot lalaki nga awan ti chicks na. Ag sipot-sipot ka, paanong normuar ka? Di bakit mo palpaliiwen na ka? Ag sipot-sipot ka, paanong normuar ka? Paano? Nurumwar ka. Di bakit mo pagkasuruten na ka? Amangan mo dito ang magpagtartaray ang numasukon na ka. Narigaten manong baka di ako pagkat puten na. Sipot-sipot ka, Sipot ka. muwag babae ka. Noag, babae kayo. Eh bakit mo palpaliiwen na ka? Ay, sipot-sipot ka, Sipot kayo. big-big norumor ka. Ha? Di bakit mo pakasuruten na ka? Abangan mo dito ang magpagtartaray ang numasok ko na ka. Narigaten manong baka di tago kwangket puten na. Abangan mo dito ang magpagtartaray ang numasok ko na ka. Narigaten manong baka di tago kwangket puten na. Oh yeah! Sir Cesar Dumayas, happy watching. Hey! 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 Ikan at liblibang paita nakita kay katwa. Kaduwang ni ay ayatin at babayen na ka. Makapatay tirang sa kiyong adwa. Si Tetengel ka sa siket na. Napalaos rurut kuken gurang hindi nakita. Naging narakot kay kinairot. Naging nagitinapaw. Di pagarap kun syaklat ay ayatin. Palangkantis kaawanan takmeng.
Balangkantis ka nga babae, di marmarnek may sang lalaki. Congrats para No boy. agayat ka ay doble-doble, di met unay sikatay na Sexy! Balangkantis ka nga napeklan, sarang piting ka namin pinsan. Adot lalaki ngay kailawlawan, balangkantis takaunggan. Balangkantis, balangkantis. Anya ka titisap sa pulem, tagutin kal alilawen, oh yeah. Agutin ka, lag-lag-lagen, tapos sumawanan takling. Balangkantis ka nga agayat, di kaket di kumaakurat. Balangkantis ka nga babae, di marmarnek may sang lalaki. Agayat ka, doble-doble, di met unay sikatay na sexy. Balangkantis ka nga napeklan, sarang piting ka namin pinsan. Adot lalaki ay kailawlawan, balangkantis takaunggan. Adot lalaki ay kailawlawan, balangkantis takaunggan. Adot lalaki ay kailawlawan, balangkantis takaunggan. Balangkantis. One, two. Tabs! Hey! Shot! Sapay, sapay.
Cesar Dumayas. Emang lagi siyang ti, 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 ti. Emang lagi manja, lagi pengen dimanja, pengen berduaan dengan dirimu saja. Emang lagi cantik, tapi bukan sok cantik. Cantik ini hanya untuk dirimu. Thank you, Ate Lex Balanggoy. Casey, happy watching. Romel C. Jose. Kuya Gerald Baradillo. Adda inak na sa umakit nga nalagsat ay inis mat kimbimat nagkibayo ko'y kaunggak nutila nga himet paudi di pa magina wow sexy at tawen santi 60 ngem nung ay napailate makagargari bumakit nga agpay sungem napig sa pailatim na babatu makaalinu ti patong na makaparok supailat kinina Count mga kakalariro tay kunkunada nga amulo pati angot na ti bakit nga karuman sa nagpay duma ti ganas na babaketat isukun ko na nakanyat uray manoy uyawen tat tidametrik na tuy marik na at babaketat putno nga at babaketat tida nga minamutiganas di bakit nga kainayan ayan di pumatul di bakit kanto mama kastala adda langit awan sa pulem tikin na sang itay arakot nakit inage di bakit na singsingpet nabangbang luayawan mintis tauray nukuri bet awan sa pulem na kinagagin Kakyallariro tay kunkunada nga lupati angot na di bakit nga karuman sa nagpayduma di ganas na at babakit ka isukun kunada kanya uray manoy uyawen na di damit rin na tuy marin na Agbabakit, agbabakit. Agbabakitat di na kami namutiganas di bakit nga kainayan ayan Muna kanto muna Ipumatul di bakit kaskala at naglangit awan sa pulem tikin na sami di arakot nakit inage di bakit nasingsingkot nabangbang luwayawan mintis tauray nukuri bet awan sa pulem inakinagage Dakil nga riro tay kunkunada nga amoy lupati angot na yaw bakit nga karuman sa nagpayduma tiganas na at bakit isukon ko na kanya uray manoy
mariknat agbabaketat pudno nga agbabaketat di dangami na mutiganas di bakit nga kainayan ayat di dangami na mutiganas di bakit kainayan ayat huha huha CCTV. Okay, sagot ko wala po. Ito may isa pa yung original song. Ito yung Miss Music Live. Tingnan na Paul 1. CCTV. Parang algitay. Chismosa! Aldaw, tunggar inak rumar, uray na sa papay, adut na katambay, da istor ni Carling, ada tumay timing, dagiti pagbakit nga bibig, dat nagsiding, lumabas da, agin sa sagad da, ngam nakasensor, dayjay lapayag da, agitay mata da, kasla CCTV, agsipot-sipot da nga kasla, kulatati, gusto nga nanang ko, agalwad, kajay kanto, adot nakaabang nga chismos akin chismoso awan tilibas mo ay digital ay nanagkaro madlaw da amin pati masikog nga asuyo ngaw ngaw tay kulkulaaw kaslalatro tay istoryana ada surok ada akurang asipay day biktima awal lang aruden ngipen na aguban pay jay buoknan ayawan pa yan di isa ang da adupay met nga ruti utang na imbes nga mapan kumaaglaba wenuwa kay wanti anak na ay mapan nagsapol ti ichismis na jay Facebook dang ni Manang Carling, adut pasurot na, pang international, dagiti kampun na, agurigordano, awan, ichismis na, isungan anang ko, agalwad, kajay kanto, adut na kaabang, nga chismos akin, chismoso, awan ilibas mo, ay digital, ay nanagkaro, madlaw dapat itay masikog nga asuyo my day ni Auntie Carling agpatpat nag agkut ko ting jay cellphone na kati agtal na agur-ur nung iti ichismis na ay naglaing nga aglaga kenagputar ti istorya adu payen ipasurot na pati tay lakay nga karuba nuwaguyaw kaya nag-istorya kasla perfecto ti panagbiagda vitamins kanuti bagida tay chismis da chismis my day ni Auntie Carling agpatpat na akut ko ting day cellphone na keti agtal na agur-uray iti ichisis na ay naglaing nga aglaga kenagputar ti istorya adu bayen ti pasurot na pati tay lakay nga karuba dagugyaw kaya nag-istorya kasla perfecto tay panagbiag na vitamins kanuti bagida tay chismis na ay Mang Carling agpaliukan tabak paginti biyang utam ikatan tigawra ken apal ti karuba ipamay samti agubra para pamilya
this will be our last song for our show today. Salamat at tayo'y nagkasama muli. Salamat sa ating nakalaan sa konting kasiyahan. Hey! Thank you everyone! We love you all! Stay safe po! Salamat at tayo'y nagkasama muli. Salamat at sa pagbawi ng uhaw ay may darating na araw. Na'y tamis ng ating samahan sa lungkot at kaligayahan. Tunay na kaibigan, kasama maasahan. Salamat at tayo'y may pinagsamahan. Salamat, tunay kong kaibigan. And once again, ano ba ngayon? Ayan, nakikita tayo man amin kung bigat apo. Ayan, sa mga nanood. Once again, maraming salamat po sa mga minamahal naming supporters and mga strikers. Maraming thank you all. We love you all and stay safe. See you tomorrow only here at Ora Mismo Music Live. Bye everyone! Ng ating samahan sa lungkot at kaligayahan. Tunay na kaibigan, kasama ang maasahan. Salamat at tayo'y may pinagsamahan. Salamat, tunay kong kaibigan. Salamat sa'yo, ka-ora mismo. Salamat sa'yo, ka-ora mismo. Bye everyone! God bless you always. We love you all. Good night, Mami Myrna Mariano. I love you. Kayo, last mo, Tita Juliet, Mama Ami, Tita Lubilin.